다 왔다. 저기 있는 것 같아. 완전 비포장 도로인데 지금. 뭐야? 바로 호수가 앞에 있어. 집이 없는데? 어떻게 된 거야? 보이기라도 해요. 오 마이 갓. 집이 안 보이는데? 여기 내리라고? 뭐야? 설마? 이 집도 역시 와. 내려서 인사하러 가볼까요? 거고. 와. Hello. Hi. Hello. Nice to meet you. 모이. 모이. Wow, beautiful, huh? My name is Jan. Jan, welcome. Yoni, Jan. Yeah. Unu. So is that your house? Yes. Over the river? Yes. 와. 설마 배 타고 가는 거야? 네. 와. 거의 배 대이네. 와. It's actually a lake. Yeah, lake. Yeah. We have to go there by. Rowing. 아. 직접 저어서 가야 되는 거고. I see. 와. Have you been rowing? Yeah. Of Yeah, course. sure. 야. 마스터, 로잉 마스터. 야. You wish I- 오케이. 형, 저 캐리어를 등지고 앉으시면 될 것 같아요. 그리고 여기 앉으세요, 형님. 감사합니다. And now you need 마지막에 타는 사람이 밀면서 타야 되나 보다. 그지? to push us a little bit out and then jump in. 오케이. 야, 밀면서 점프해야 된대. Be quick. alright. 간다. 네. Yes, and then jump in. Yes, and then jump in. Jump in. Sorry. 우와. Sorry. 우와. 야, 재훈이 형 나 무서워, 나 재훈이 형. Okay, wait a minute. I help you. 우리가 저쪽으로 가야 되는 거잖아, 그지? We have to go that way, right? Yes, we are going that way. And then now you will start to go like this backwards. Yes, like that. And both at the same time. 같은 그거 타이밍에. Yes, 그렇지. exactly. Yeah, exactly. Let's go, 야. 재훈. It's quite heavy. You need to use 이게 your 혼자 하다가 아니 둘이 하다가 혼자 하니까 좀 힘드네. body. Use that one more. 이쪽을 좀 더 쓰래요, 형님. No, other way, Oh. other way. 야. Now we need to go 저희 there. 저희 가야 된대요, 형. Sorry. No problem. Something new. Can you see how he's doing? 동현이처럼, 형. 야, 동현아 왜 이렇게 잘해? 저는 형 배 많이 탔잖아요. Actually, this is my maybe third or fourth time to row a boat. Okay, And I feel it's getting better. yeah, you're doing okay. Yeah, let's go. Yes, go. 나이스. If you use that one, 형 이쪽을 좀 사용해 주시면 돼요. yes. Again, 오케이. again. Only left one. 이쪽 하나만, 왼쪽 하나만. 오른쪽 쓰지 말고. Again, again. Yes, good. And now, both. Now both. 이제 둘 다. Yes. 가자. Now only left, 왼쪽만. left, left, and now both. 나 이제 둘 다. Good. Hey! 모이. Yeah. Here's my daughter. 아, is she your daughter? 어머. Hello. 땡큐, 땡큐. 아, 살아서 도착했다. Thank you. Thank you. 뭐야? 우와.
와. He's the big one. 네, 엠모. He's 10 months old, baby. 아, 베이비. 베이비야. 아이고 이뻐. And he is a water rescue dog, so maybe if you go swimming, he may. 아. 오케이, 오케이. 와. There's Thanos. 타노스? You maybe know Thanos. She's a she, and there's a story. I don't know. Yeah. Oh, and you have horse there? 말도 있네. What a beautiful horse. 우와. 아, 말이 상당히 많네. But maybe you want to see where you will be sleeping and Yeah, we wanna see it. maybe some rest. Yeah. So follow me, I will show you. 어, exciting. Of our family. 모이. Hello. This is Vera, my younger daughter. welcome. Nice to meet you. Lempi, sanot sä hei? Yeah, Lempi. Shy. Aatos. 헬로. Welcome. Niin on. Aika hieno. Luksikä katsoa. He was admiring your knife. 아, you wanna see? Haluatko nähdä? Tuutko se tädin syliksi? 그냥 막 웃으면 돼. No. Maybe later. Maybe later. Yeah. Okay, so we're ready to go inside. Yeah. Dogs will wait. Ota sä tämän lempin mukaan. 냅둬, 냅둬. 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 I'm not going. 어, 근데 여기 비주얼만 봐서는 다를 바 유리네 없지. 딱. 그 스타일이네. So here is our entrance. 아, 여기서 신발을 벗고. 아, Please come in. 와! 오! 야, TV 있다. 와, TV다. 와, TV다. This is Ah, you have electronic. Here. 와우. yeah, this is old traditional Finnish log house. 에어컨도 있어. Yeah. 풀스가 있어, 풀스가. 다 있다. Okay. And you also have a Wi-Fi here. Yes. 와이파이 있다, 와이파이. Oh my god. 야! Yes, you can What is? take it later. We can go for. 냉장고가 이만한 게 있어. Refrigerator? Yeah, refrigerator. 와. Yes. 야! 대박. You have place for something. Thank you. Yes. Thank you so much. Oven. 오븐이 있어. Also, you can make. 와우. 인덕션이네. 옥션이네. 와. 상량 한 통 다 쓰겠네 이거. No one to talk with all by myself. No one to walk with, but I'm happy on a shelf. In this 와. saving Unbelievable. I've never seen anybody so happy about kitchen. Because our last house, they had 말도 안 나오네. 그 뭐야? We have to cook it with the fire. Okay. Only fire. Only firewood. Now you can cook. 진짜 말도 안 And 돼. everything over here is for you to use. like Jack Horner in the corner. 와. 이제 화장실만 좀 보고 싶, 어? 보고면 딱일 것 같은데. This is our toilet. 오호. Yeah. 아. 아, 익숙하지? So 어. 야야야야. Yeah, there's toilet. 아, 제발. 와우. 열어볼까요? 네. 야! 대박. Oh my god. 퍼펙트. 와우. 나 이제 안 갈 거야. 여기서 그냥 머물 거야.
Oh my god. 와 샤워 Don't 뭐 cry. 이 수세식 변기. We have taken a shower at the lake for 4 days. 끝났네. Okay. 와우. 와우. 와, 감사합니다. That's good. Then we have 2 bedrooms we prepared for you. Yeah. So you can decide which one wants to. 오, 하나 더 있다는 거야? How you 아니 want 아니. to 침실이 2개 있어요. Upstairs. 업스테어. Yes. In there, behind that door is our private, 아하 오케이. our bedroom. Alright. So, 2층에 또 베드룸이 있대요. and here is the. 오, 나이스 스멜. 또 향수를 또 켜주시고. 우와. So here you will have 우와. 3 beds also, so you can decide. 어머. You can look at the 와. 야 진짜 동화 속에 나오는 그런 오두막집의 2층 집이네. 그러니까. Then if it's too hot, you can open the window. 와. There's the mosquito net. 방충망이 있어. 야. 와우. Okay. You can have one can sleep here or 2. But Oh, now I'm speechless. speechless. Okay. 와 이거 진짜 오랜만이다. 나 이거 초등학교 수행 평가 이후로 처음 하는 것 같은데요. 쏘리. 자기 거라고. 지금 싸우고 있어. 안 준대. 싫대. 달래. 또 놀고 싶어. 같이 붙었다 야. 갑니다 형. She knows how to control people. Yeah. Yeah. Be kind and wait. Yeah. Uh-oh. 아 애들이 원반을 좋아하네. 야 서로 싸운다. 둘이서 결국 나한테 왔어. 와 재밌다. 5시네 또 뭐 했다고. 아유. 아. 어우. 화장실 쓰니? 네. 와. 야. 내가 꿈꾸고 바라던 이렇게 구체적이진 않았지만 필요한 것들이 다 완벽하게 갖춰져 있는 휴식처네. 네. 야. 은우야. 은우야. 네. 오래 걸리니? 아니요. 아, 씻었어? 세수했어요. 굿. 오, 켜졌어. 오. 야, 신기하지? 너튜브 켜볼게. 와, TV가 돼요? 흥분되는데? 여기 유기견 100마리에게 사랑받을 수 있는 집을 찾아줄 겁니다. 이 개들은 전부 유기견 보호소에 버려지거나 구조된 아이들입니다. 이 중 몇 마리는 영상이 업로드될 시점에 죽을 운명인 아이들도 있었죠. 그래서 저희는 이 유기견들을 전부 이 커다란 보호소로 데려와서 입양을 추진하기로 했습니다. 장난삼아 제작하는 영상 아닙니다. 자네나 많은 사람이 참여할 수 있도록요. 지금 어떠세요? 입양하시려고요? 네, 얘랑 친구의 작은 아이를 입양하러 왔어요. 이 두 사람이 강아지를 쓰다듬어주는 걸 전담하는 팀까지 만들었습니다. 강아지를 많이 사랑해주세요. 그러던 중 첫 번째 입양자가 나타나자 강아지들이 너무 행복해했습니다. 잘했다, 보세요. 이미 하나가 있는데 또 입양하시려고요? 다음 가족은 들어오자마자 만약 친구를 찾아볼까요? 바로 하늘의 이 친구를 알아봤죠. 얘 좀 저 집에 네. 몇 마리래? 넌 지금 모르는 만큼 잘
알차게 보내고 나니까 점점 바빠지면 공원에 데려가서 같이 놀아보라고 할까요? 네, 같이 나가볼까? 얘네 같이 뜬다. 여기도 좀 있고. 우샤샤. 덜 익은 건 빼고 빨갛게 익은 것만. 와, 진짜 빨갛다. 상큼해. 링곤베리 잼을 한번 만들어 볼까? 100마리를 입양 보내려면 몇 달이 걸릴 수도 있습니다. 다행히 둘째 날에는 열심히 광고를 내보낸 덕에 대기자가 10배로 늘어났습니다. 이 들기기요, 모든 강아지들에게 평생 무료 사료를 드리기로 했어요. 이거 잘 보이게 해야 되는데. 정신. 같이 갈까? 재훈이 형님이랑 같이 가볼까? 형님. 같이 하러 왔습니다. 그래. 뭐예요? 형, 뭐가 그 링곤베리? 맞아. 뭐예요? 이 빨강색? 맞아. 링곤베리 잼을 한번 만들어 볼까 지금 생각하고 있었어. 형 거의 에그 마스터의 잼 마스터예요, 형. 베리 종류 다 마스터하고 가네. 먹어봐. 맛있어. 어우, 시큼해. 어우, 형. 신데요, 좀? 그럼 잼을 만들 때 또 약간의 설탕에 좀 힘을 빌려서 만들면은 아주 맛있을 것 같아. 뭐 이거 되게 많다. 진짜 핀란드에서는 먹을 걱정 안 해도 되겠네. 자연의 산물. 와, 여기, 와, 이 친구, 와. 만호? 네. 지금 거의 따달라고 저한테 말을 걸고 있어요, 형. 아, 그래? 이 친구들이 자꾸 따달라고 말을 거네, 나한테. 그럼 따주셔야지. 아이고, 풍성하다. 와. 월척이요. 이거 우리가 너무 많이 따면 이분들 먹을 거 없을 텐데. 우리 그냥 뽕을 뽑아버리잖아요, 형, 우리. 끝까지 가죠, 형, 저희. 야, 동현아. 이거 애들이 타는 건데 네가 타보면 어떡하니? 저랑 몇 살 차이 안 날 것 같아요. 재밌어? 뭐해, 베리 따? 링곤베리? 베리 또 따? 야, 내가 링곤베리 잼 만들어 줄게. 와, 형, 저 가득 따는데요, 형? 야, 이 정도면은 망했죠, 우리. 엄청 해서 며칠은 충분히 먹을 수 있어. 트램볼린 한번 타야겠는데? 한번 탈까요, 형? 오케이. 와, 진짜 오랜만이다. 형이 서로 해주기. 오케이. 형 누워 있어요. 알겠죠? 야. 야, 와, 키 크는 것 같아. 야, 와. Let's jump together. Come here. 싫어? 일로 와, 같이 하자. 무섭나?